Azul. Akken teẓram, tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel tettwaxeṭṭa ad telɛeb mebla imferǧen-ines ass n lǧemɛa-yakini zdat n Ɛin Mlila deg unnar umenzu n Nuvember daki di Tizi Wezzu. Tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel tettwaxeṭṭa diɣenni s wazal n 20 imelyan n centimes neɣ 200,000 idinaren, imi tessaweḍ tlata les avertissements ɣef aḍegger n lḥerqat-nni umi qqaren les fumigènes ɣer daxel n stade. Ɣef waya, tadwilt-nneɣ tebɣa ad d-theggi awal ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekkim, ad tebdum ad d-tessawalem akka tameddit n wass-akini n 22 yennayer, akken ad d-nheggi tadwilt, kul yiwen ad d-yawi awal-is ɣef wamek i yettwali tamsalt-akini, les huis clos-yakini i xeddmen imḍebbren n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, akked diɣenni ɣef wamek i tettwalim wid i yettḍeggiren lmeḥreq-akini neɣ les fumigènes-akini ɣer daxel n stade, i ten-id-yettawin ladɣa di lmezwir ɣer stade ayen i ten-id-ttawin, u diɣenni ɣef wamek i ilaq ad nqabel, neɣ ad qablen akkit ilemẓiyen, tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, akked diɣenni d imferǧen-ines, amek ara qablen tamsalt-akini, akken ur d-tuɣal ara mkul tikkelt, u ad ssawḍen dima, ma teqqel-d temsalt am takini, dima ad tleɛɛeb terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel mebla imferǧen-ines. D acu i tettwalim akkit di temsalt-akini? Siwlet-aɣ-id s ttawil n Viber ar 0772 di tmurt n Lezzayer, 13 88 88. Donc, win ad d-issiwlen berra, yezmer ad d-issiwel ar 213 772 13 88 88. Ma d wid ad d-issiwlen s ttawil kan n tilifun mobile dakini, ad d-issiwel ar 0772 13 88 88. Ikewwet-d yid-neɣ di tedwilt-akini ara nseǧǧel tameddit-akini, tzemrem akken kan ara d-teffeɣ la vidéo-yakini i d-twalam, i d-tettwalim, akken kan ara d-tfak la vidéo-yakini, tzemrem ad d-tessiwlem, ad tkemmlem ad d-tessiwlem ɣer ttawil-akini, u ad d-tawim awal ɣef wayakini. Akken s-yenna Victor, nekkni tura akka, akka, nekkni tura akka. Selwet-as-id. Akka nekkni tura akka. Akka nekkni tura akka. Vive JSK. Akka. Akka nekkni tura akka. Vive JSK, vive Mellal. Tura ad imlal. Mi nekkni le slogan la JSK. Akka nekkni tura akka. Akka. Nous sommes toujours des mauvais élèves. دايمًا نحفظ les leçons à chaque fois, هكا يهضر على، يعني، يقول هذا كان fumigène على التيران، هذا الشيء اللي تاعو. والله العجايب، إيه، بصح. ونصر ربي واني مغور، والله ماس. إيه. تورا زعما الحمانة جهازك خدمنا كان ماشي الحمانة جهازك هذاك. ما هو. الحمانة جهازك على خاص قدرت. Bien sûr. Bon, heureusement, peut-être, il y a certains jeunes, c'est qui vous avez les conséquences, là. Mais déplacer des milliers de kilomètres avec tous les dangers, Bouvrid, Boyneḍen et tout, وكنا تحرموا. Absolument. يركل toute une région, يتمغرى. Oui, oui. Il a présenté le trophée de la meilleure galerie, surtout celle d'après, après le trophée de la meilleure galerie, c'est une fausse note. C'est dommage, les jeunes qui ont les fumigènes, ماشي كي يفرح مدن، ماشي كي يتعاون مدن.